Ia vi le tua le nei tula fiafi fa manuina le suafa manu malo le tanto tampa ausili le langi wa tai mai foi lo tu soifua ia me se foi o so wala ia o tato felo i manuia i le nei foi vai ngole fiafi le tato pokalame le nei o le mana i o le mana vo ngā wenga fa talo fa felo ia tu u malava pa i o le au fa fonga fa fo mo le ava noa e ma futa mai le tato pokalame ia fa talo fatu ia tu ia tal tonu wa fai foisi nai va yaso ia wa le mo se ava noa o no toi fo tato mana ia ono tulanga la fo yo le nai to ngia fa le ainga ia fa vi ele tu ia le o tai mai fo ile ne fia mata ngo fi ia le o tato felo il manuia ia fo le manato tato proclame ia o lo fa pe ona so longa manuia fo ia le fenga ia se tato tunu o tu te fo favor ia fatal fatua ile nei tula fiafi malole langi matafi no fo so fu mo malole o sai fa mga lenga tu favor ia fa felo ia tu tu o malava fa fenga mo la tu fatua ia mamalu la silasi o tato o fa fonga il sofa malo yesu kristo o te fatalofa ia ma fa felo ia tu nei tula fiafi ia fa felo ia foi le sunga fa tonu le sunga ia Mike Preta ia me se foi ile ia o fa na no foi ia klani fa felo ia tu to malole ona malota wata ine ia so fa fu na venga me se ia le tau ve no le pole tua ia le programa ese ia ana le ia fa muni ia tu sama le ona ala o fa se talo ia amanta fo tu la ngol tato programa mana ia mana vo ngal venga ile nei tu la fiafi e tu te male alo male nganga pa ia mato o mai la o fio le nei tu la fiafi se ia vatu la mato faftai vi inga male fa manu ia te oe no we tai manu mai lo mato ola fenga i fo i duty ma fai vole nei yaso nai fa nau ia onga ia tapo inga fo ia nei matu e tono malu ia lava la o fio ne ia stala fa no ai mato lo fa pe no mo mai mato ia le soifua maloloina e ala le tausinga lo fa la o fio mo le toi le mato fa ftai ia la o fio e fa va bla am talia le mato por kalame o le mana ia le mana vo ngal venga le me tu la fiafi la se upu mai la o fio pa ia lo mato o tua ia wa o la upu mala o fionga ia o le mea ai moni lea ia te mato mai se fo yo le sulu yo mato vai yo mato wala au lava i la o fio mai lo nganga pa ia tato lua ile ne fiafi fa u mai ia tau o na wa o se o na i lea nga ia mai se fo i fa pa ia le ali ia o mato tangata ala va ina lo fina ngalo ile ne tu la fiafi tu mau ia te oile vi inga ono lo suafa Yesu amen amen ya le ole tatou tusi faitau ia mo mai sina savali mo tatou le ne fiafi ia ole tusi ale fatauto ia po fatauto fo il poto solmona ia mai le mata upo tolu mata upo sfulma fa ia lo iai ile fai upo suna lua ia na upo fai fo i mata yala ole tatou savali le ne fiafi fata oto e sfulma fa lo na fai upo suma le lua ia ole au fai tawina o iai le ala ua tonu i le manatu le tangata a lona taunu unga o ala ia e oti ai te fafonga mai o iai le ala ua tonu i le manatu le tangata a lona taunu unga o ala ia e oti ai o mai se manatu o poua i fo i le savali le nei fiafi fa upuina fa pea o le uta le poto e fetala haleluya o le uta le poto e fetala i mantua le lei e ia le si o le fasi foi tau le fasa mo ya o le fa nganga la le vai nga muli o le fasi foi tau le ya na vai nga mo bua o le uta e mai
Ona tatai ai fo i savali. Le tato manai o mana vo ngā luenga le nei tula fiafi. O le uta le poto e fetalai. Ia le ri. Al matua le nao lo fai mai o iai le ala ua tonu le manatu le tangata. O lona tonu unga. O ala ia e oti ai. O lo atangia mai le fai upu o lo o wa vea mai tato matua. E whapei o na tā ua mai i le leina mō mua. Whai mai o iai le ala ua tonu i manatu le tangata. O lona winga o lo o momoli mai i le leina mō mua lea. Tulanga o filifilinga tatau. Filifilinga pāleni. O ni whai unga e ono mea. Ia e mai se. Ia tau ai i se taunu unga le lei. O nei le eise tasi fo le a mea i eisa na fuafuanga. Po se mana onga ina ia whapea o na whai u i se awala e le. E so se mana onga ma se nau ta inga le tangata. E naua ina ia tini le mana onga i se ona i se taunu unga le. Ia le ri. O i fo i lea e whau mai ai le au tū e pei ona. Au mai e mo i tāntou le neia fiafi. O le uta le poto e fetalai. Mana tua fo i e whaapea winga o le tang o le. O se tulafa le poto ia po se tamali i ata mai. Te le whau tautanga. So se fuafuanga so se whaiunga e. O le lava se vaenga o lo o mana o mia. E iei lava le upu lea whapea se i toi tūwa ma toi vai po wale. Au tilo i luma, au tilo i tua, au tilo i au tafa. Se i toi tanga i. Po o whetau i le whai unga lea pele hai. I le ma whai foi o na nau. Ina ia whai ale mea e loto iai. Ai te tau ona toi whetutu nai. Toi whetutu nai a muni ao, ma toi mawhau whau te tau. Po o tala whea ngai i le whai unga. E whape nā fo linga o le uta le poto. E whetalai. I le tau fiofi mamau i ona manatu la wa iai. A mea wa whaile me lea wa te tau, wa sa o malelei. Atono i fo i lea au mai e la ngona o le tangata a ta mai le tuspa ia le tupu o Solomona. Lea na ia ngana i upu ia whai mai. O iai le ala ua tonu i manatu tangata. O le ata o ta whai unga ma ta filifilinga. Ai ia o ta mautinoa. O se ala o ta oto ai i le saunga le mungu. O ta oto ai le fia. O ta oto ai le ato atoa malelele. E le ai fo i se tasi e ono a fia ai. E whape nā le rata o le filifilinga le tangata poto. Hallelujah. Mi ia le mawhai o na tāwhiofi mamau le anga o ngā le whai u iai. Ia le moanga ngana le ale atunu. Wai mai o le uta le vale. Tāwhiofi mamau. O na winga wa mau ai le metasi o le mawhai o na toi whetala i pe o sao po le lei. Mi ia le ri. Hallelujah. E iei taimi tātou te manatu ai lava ua sao maleleia tātou whaiunga. Ai pangalea. Pe ona whai maile leina muli a o lona taunu unga. O lona taunu unga. E oti ai. E tō telefo inisi o lo o tā ua i le tuspa ia. Na le sao fo i tūranga o lātou whaiunga o whai. Hallelujah. Wa manatu ane lava le tangata ia o la wa mana ia wa le vaenga o la wa manatu iai. Ai pangalea, te lese whale tonu. Te lese whale tonu no o iai.
ona wale sa o le whaiunga. Wa manatu lava le tangata ia, i ona manatu mauna langona. Ia ai pangalea, o lona taunu unga e oti ai. Tātou toi manatu lea i le tupu leo saulo pe a whai tātou te tatala tulanga le tātou matau. Se ia umaina i langona manai manat natunga. E tatala iai le tātou matau pufo e pena ele nea fiafi. Tonu na wasi la fia whatonu ina ele. Perfecto Samuelu e ala i whetalainga le atua whai ia saulo. Fasio tia le tupu Amaleka. O lato me uma whaatama ia ma whaaumatia. Ia e pangalea. I le manatu la vai o saulo e sao le mela o mawhau iai. Whaasao nei manu le ia. Whaasao nei povi le ia o mamoe le ia e ave osi ele taulanga i le atua. Ai panga ua le tusa ma le whaatonunga na tu ina atu iai. I le manatu ala o saulo o lae sao le leila na whaiunga la la whai. O le mea le e te tau na ave i le whai ele taulanga i le atua. Hallelujah. E nante i lolo na taunu unga. Ele i uise le lei. Ele leila mawhau o saulo. Le leila na mea sa whai. Ai leanga e leo le fina ngalo leo le atua. Na mele tala Samuel wa wafo i nei manu o whalongo tu iai. Na mele tali e saulo. Mea ia wa ufa sao ina mai. E osi ai le taulanga i le atua. Hallelujah. Na wo fa mai o to ta mai Samuelu. Wo fa yanto ai Samuelu le si sta yo saulo. Fauta o le whaalongo e sili lea i le taulanga. Ma le usi ta i e sili le ngā o le mamoi poa. Sao mana ia le. Mana ia se tō whāna o ia saulo. Le nā le tō whāle nā le e mai e tātou au tū ma le utala i le nei e fiaf. Ma le tātou matau. O ala ua tōnu i manatu le tangata. E pangalea. Wala ia o lona taunu unga. E oti ai. Ia le li. Me mai fai upo e su e lusu ma le valu le tusile naolo ia li tala le ia saulo i le. Momosa mo le suma lima. Fai upo e sfuru tosu ma le whanao ia li tala atoa. Ai fai upo e lusu ma le valu o lo watangia ai. Le a whaina ma le oti ma le whale tonu o le whai unga o fai e saulo. Wa mele tala Samuelu ya saulo wa saia e Jehova le malo Israelu na yate oe le na yasu. Matanga ila ia mele le na mori ma yeli tato mata wala o tonu i manatu tangata. O lona tonu unga wala ia e oti ai. Hallelujah. Laele lei ile tulanga la vai fa tangata. La tato va ila vai ile va ile soifuanga le nei natural le nei fo I soifuanga lo tanto iai. Ma nei il fa unga na fa saulo. Na sao. Ai pangale ele o le fina ngalo le o le atua. O ile au mai ai le manatu le. O iai le ala ua tonu i manatu le tangata. Lona taunu unga. O ala ia e oti ai. Sa ia le malo. Ai sea. O ala ia e oti ai. Ave sea le tofi o le tupu. O lona taunu unga. E oti ai. Ave sel mamalu, ave sel me uma, ave sel tamau ainga, ave sel le tofi o le vea o ia matupu. O ana ia e oti ai, lona taunu unga na. E fai fon tata o maia ia le siurungali I foi leo. Ana nia ma sa faira.
Le voi sa o fa taulo la fanua. Ma le la nau ta inga avel tu pe ati na e ai nga lue nga le tua. Ma na ia le filinga sa la faia. E sa faia tu ai le tala. Ya ai na we si la fia le me na o si ia fo i lu ngali. Mai wo mo mai le tau le fanua na la ave fa na le o risi vaina. Ya o la fa fo ia tu na sina mai ngai. Ya Peteru mala o apostolo pe on ta o matus faitau. Al ta o le ngaluenga I lima no ta o fa po suma mo mo o atu suma tas. Mana ia fa yunga. Fetu fa inga fa le ainga ya o le kala. Ka o ia fa ka fa ngua. O le taimi le o la lava pule lava la ua. O le fanua o lo I lalo lava o la ua inga I tonu lo la ua inga. Na sa fa ye Peteru. A o le fatawina le fanua o lau le me totino. Maua mai foi le tupe o lau le me totino. A taluai wa ele fa maoni mai pelo I le nganga pa ia. Ai sa wa ia le na. Ai te sila fia le tala. O til tama. O tia toi malitina. Mana ia fa yunga sa ma fau ia le ainga. Ya e whainga tā o pepelo o lo whafonga le tua. I ele li. O ala o tonu I manato le tangata. O lona taunu unga. O ala ia e whano ai. Ia po ana fo ia e oti ai. Sel mana ia le upu le whalongolongo ma le matamati. E se foi ma di el taimi foi ka ke I basangi e fai tau tus pa ia ma. Mato maftanga ma si utina o si utina lava e fai lotu al mato wainga. Samoa. Ma ia I lo titi e. Maua sina po e fai e si utamale lotu pe kasi pe lua ngai po vai asu. Si utina, tatalo le po, tatalo le tai au. Fafango si utina. Pe whaafia alan tatalo si utina. O le whaafia fo I leo na tau li tatalo si utina le upurea. E o lo le taimi o le whaate senga, ka uro fo si utina. Le atu ai wha mangalo I mato. Mau mato I loa ala o tonu I o mato roto ala I o mato te whano ai. Fai pea si utina le nei upu. Ia taimi o lo leu. Ko anga e whakaukus pa ia, mano lei loa o se upu maltus pa ia. Ngai ko inga mga ilo maku o ka whaikaukus. E wha ngai na lava lea upu e, whai e ian tatalo. O ala o tonu I o mātou loto. O ala ia mātou te oti ai. Ia ko wha le tonu a totu langa o le ainga o. Ana nia masa whaira ona o se o le la whai unga o whai. Hallelujah. O le uta le poto e whetalai. E toi tū matoi au tutilo. O le ase a fianga o le whai unga leo le a whai. Pe iaise le lei a o a foi ni masei e tutupu mai se whai unga o le a whai. E iei fo inisi ti ngā I le whai unga, pe iei fo inisi wha manu ia ina I le whai unga. Iai, talu ai, ua manatu ale tangata ia, e sao ai lona mafau fau, ma lona lava loto, ia tūranga ua manatu iai. A fia ai leo nisi tua tele, a fia ai foi. To tonu o lo mafutanga whare ainga, ia lea. Oti umai la ua tanu I luma le whale sa pe ona wha mei suri weka ta o tuai tangata o le ulu ngā li I wa pepelo I le atu I ele li o tātou te saona tuu I mea ua manatu iai o tātou loto o manatu fo I wha le tangata ua maulo na whatua tua I le atua pe ia ona wha mei opu
A o te fili fatasi ma le tua, ma le o le malosi ma lava. Mai. O le filifilinga le tangata e wha moe i le tua e le toi wha lango i sona tamai. Ia le li. E le toi wha lango i sona i loa. E le toi wha lango i le mea ua manatu lava ia iai. Ai toi nofo ma toi vavai ma toi o tilo i le tua. Po o saola na whai unga leo le a whai. E wha pena tonu lava. Le mea i tau o le uta le poto e whetala. O e nofo ma vavai, nofo ma o tilo. Se toi te patasi lava iau tafa. A o le i wha taunu ina le whai unga. Ia le tua. Uma foi wha taunu ina e Joshua Israelu. Kako oi wha umakia uma le au kau. Ia le nuu o Jericho. Ai uma mea uma uangi kamo se aulo po se adio. Hallelujah. Ia o se foi wha unga asko ingo aka o akana. O se le wha unga o whato sina ngofia na ai le tele o aulo ma adio. O maataunga ta o mea uma. O se ina ala na filifilinga. Hallelujah. Wa tonu la vai lona loto ma nga yanga mea ia ka mau ainga ilo ainga. Hallelujah. Ile ta mau ainga ile afu le lei. Ale ta mau ainga me mo se ma istangata. Ia le lei. Me wa fasi se ina le loto akana wa ia ave me sa fato ina mo yova. Tupu e lole o le to sa o le tua. E tanga ila i me o tupu to sa ko le kua e o ya isala e buma. Mo to sa o tupu le to ta ma i o le tua, mo tupu le to sa o le tua. Ona o le fai unga o faia kana e tanga tane o akana. Nga fe mai e fe ki Joshua. Se ka ki mo sa o mai ari akana. O le ari me o e faia. Hallelujah. E whea kupo ai me wang whaia wha mai i e sa o ma u a wea. E uia o ka kingo sa osko inga, but it was too late. Wa tuai. Wa koe whaia e langa whaiunga. Ia. O le alimena tupu. Wa lato ave. Ia kana. Morona to lua o lana whanau o ana manu mea uma. Mai o ia ave, o lato ave o whetongi ma. He wa fia uma ia le ainga. Sa manatu asto ino a kana i o le sa o sianga me le whai. Ha wali koe mangakua ngea. Lai ki ngaka vai ko lai keu fane nei uma aulo ma apa me mea wa uma mea sa. Hallelujah. Heki ngaka vai tu e o lai wa uma na polo ina uma ila tau le me tau na fai. Me mela na tali wa owi loa i le vete. O le tasi ofu se nara i le lei ma se keli a rio e lua se lau ma le poto potonga auro. E lima se fulu o seikeli. O lona mamafa lea na o manao iai. Ona o ave ai lea. Whaauta fo'i wa tanu mia i le ele i totonu o lo ufale. O lo ufale ie. O le a rio fo'i ua lau lalo ai. Wai vai yo i le poko na kai keu le aulo. Ona awina atu ai lea Joshua ni au ona wa lanto tau fetuli fo'i le fale ie. Whaauta wa tanu mia ia mea i lona fale ia. O le a rio foi, wa lau lalo ai. Na lato avele o ia mea ai tonu o le fale ia. Ma au mai ia Joshua atoa ma le whanaunga uma Israel. Ma lato sasai na atu ai luma o Jehova. Vai ai. I manatu ai o akana la sa whapea ia o le a miliongia ai i mea ia. O alala ua tonu li mananto akana.
Ia lona taunu unga. Ia o I na fasi o tia o mai I le ngata ia te ia a fia toi uma siona ainga. Kadu wai le li makango vale o nei to ina o akana. Ia le tua. A sau fa fonga mana yon mana vo ngā renga le nefia. Te le taimi tātou te manatu I lama tātou ia wa sao, wa tonu, wa lelei, wa ato atoa. O tātou lava manatu. A iei lama le taimi. E te tau o na tātou toi. Tūma se o tātou toi vavai. Po se whaai unga e tala whea ngai. Po se whaai unga e a fia inisi e tātou whaai unga e whai. E maise lama I tātou a vea ma. Tai o tātou ainga. Hallelujah. O hani whai unga tātou te whaia. Se koe wa ai ai si tina mar whanau. Pele ono a fia ai lo lātou rumanai. Ia tātou whai unga e whai. Aisea, leanga ua manatu ai lava I tātou ia. O mea lava ua tonu I o tātou roto. O na tātou whapele ua sao lea. Ai a whai tātou te wala ulia lea tua tātou te whiri whatasi. Whai mea whatasi. Koe whesili lea tua po sao whai unga le la whai. Ia o nā mai lea tua o le mea o tala whea ngai. Te whapena anga le uta le poto. Mai e whetalai. E whetalai lo na mawhau whau. Hallelujah. Ia le tua. E whewhuri sai whala au mabafa. E pe whai mai fo isi upu fo ia se tātou moanga ngana. Whai mai e whekoso ai wha. Pau kololoi. E lo e ai mai nei ai si e pe sfia se furugi loi ai kasi se pau tolo la ka mawhai amo I so se be ave ai. E whapena le whetutu na inga o le tō whama le whautautanga le tangata. A le tangata poto, ma le tangata tamai, ma le tangata e matau I le tua. E whetutu na I lona mawhau whau. O le uta le nā le poto, o le uta le poto e whetala. O sao le melea. Wa tala whea ngai le whaiunga lea. Whamata le ono a fia ia au pea o whaia le whaiunga lea. O le ase mea e le leia ai. O le aso na wha le tonu e tūlai mai ai. O le whetutu na I lea o wha la au mafa o tātou na ngona mamanatu. Ma tātou whesili ai I lea tua. Po o tala whea ngai a tātou whaiunga. Ni ia lea tua. Tātou te toi whesili ai I lea tua. Po ua sao le whaiunga le la whai. Hallelujah. I le tūla I e se ai o le wii. I wha mau oa hoila. A tonu ai au a lewa ngā ngofo le wii ma maka maka I le keleo o loa ma teleo tamau a inga sion tama. Ia ai fo ua wha longo le wii wha pe o mea umaya. O mea ia wili umaya o lua markaman la. O le ale pule le atua ia o mea ia o le tamau a inga le mo upo. Nofo ro ma le wii whaila na whaiunga. I manga ia ke langa o whaisi kuai ngā oki koe. Ai sili alo walu o te anu e vai lua maila o vai ngā oa. Tio na walu le pule ia uma. Le ale mea o te manao iai. Hallelujah. O ala ia ma manatu o le wii sa iai. Ia le sat. Ele I toi mawhai ai le wii na toi texe ngā singa me nguki e koe mawhau whau wai. Fo o sao lana whai unga le la whai. Hallelujah. O lona a inga o lo ato atoa iai tamau a inga ma whamanu yanga I tutonu o lona loto I whale. A whai o le atu uolo na a inga e alu ese. O hai o le a whai mo ia manuia I tutonu o lona whale. O ai o le a whai mo ia le tele o manuia o lo whau lai tono rona inga. Ia e tanu ai wale
ma fai ona toi tu tasi ama se toi tepa. Ia a wa yoe ai lona manatu maona la mona. O le a vai mai lana vai nga oa. Alu ia le lalo langi se pule. Ta fili sau noa i lona ia tamau ainga mai lona tama. Hallelujah. O ala o tonu i manantu le tangata. A rona taunu unga e oti ai. Ta sa o alona mafau fau la li leile mna na mela la fai. Ai ina watu ualo na inga malu esi. Wa fatau ngā wa fa alu solo lona le tamau ainga na alu mai. Ile taimi wale ai se meo tatoi. O le taimi lea fato a poto ai lona mafau fau. Ina ua whaafisanga i. Mo sa iri se ngā luenga, sa iri sina mea ai e te ola ai. Taimi ana whaafisanga i e ma mea i tua o lo. Po le whanganga pua. Na fesili ai le fesili lea. Ai se ale mea na le fesili ai le amatanga. Ai le itu ua le mafutanga. Ai le fato a fesili le wii. Ina ua i le lotolotoi o puapua ngā. Ai maise o le whaalu maina. Sa ai le lei, sa moe le lei. Sa whai au na i lona ainga. Wala aua kua i lea au ngā mai me aia, mai me mana o hai. Ai o lea ua. O i le tūlanga o le maua lalo o le soifuanga o i ai. Fato a ta mai ai leo iau whi mai. E leo tele ea mea ai au na alo tama. O whaula i matutoi. Vai oi. Wa toi manatu ane. Wa toi poto ane le mawhauwhau. Ia a o i le whai unga o le leina le sata tutala noa iai. O ala wa tonu i manatu o le tangata. A rona taunu unga. O ala ia e oti ai. Ia e whaafitai. Wa toi tō manatu le wi. Ia whakua o i leo le wi i me ka o le uta le poto. Vai mai. O a unei o le a o tūlai ma o walu i lo utama. Ma o whaiatu ia te ia. Lo utama e aua nei toi ta ua ua soa tari. E ta ua o lou o se tasi o au au. Wawa uanga sala i o luma. A toa ma leo. Wawa uanga sala i leo le langi. A toa ma u. E vai o. Na salmena le manatu ia a o le tula i maluisi. Le uta ia le poto e toi tū ma toi wa ai ma toi tanga i po o sao. Po o ato toa le whaiunga. E yeiso na afianga. E yeise vaenga i leanga ai. Hallelujah. Ni ele tua. O le uta ne poto e whetala. Te todo le savalile mo tanto ile ni tula fiafia. Wala vani mea tanto te tō mana tanatu iai. Na wao na tanto toi no fotasi ya ma se toi mafo fotasi po sa. Nanga tangata le tu sia tala le. O le tangata fo i mai whawhita. Mo o ia iai. Hallelujah. Mo o fo iai le soifuanga o Solomona i mea whapea. E le whapea nga mamaa fo i sawali ngā Solomona. Na o fo iai Solomona. O ina lea sa ina ua matua le to ina ua. To nofo le lalo to malo ma kusi o ma fofonga. Fa mai o mea nga sao ia keia. Ai le taunu unga. Ia le tua. Nala le na au mai e. Solomona se toe o ai taua. Se toe ti matai le ta sa valinga ma toe tapu e ai le ta ola au na ia tua. Awane yo ta tu fau I me o ta manatu ia me o sao lea.
Sa ili le tua po moni matotoa. Ia. Ina ne I fai mawaenga I ono a fia ai nisi. A fia ai le lumana I o tātou a inga. O ngai le tana pipelo le fia mapa ia le tua. Hallelujah. Sa umfa maoni. Mana yon mana vo ngal wenga le ne tula fia. Ya. Se upule mai le fia mapa ia le tua mo tātou. Family tātou o tu. O iai le ala ua tonu le manantu le tangata. A lona taunu unga o ala ia e o tiai. E whamaile manantu e pe on whaautu iai le savali le ne fiafi. O le uta le poto e whetala. Tau le ialofa le tua o ani fuafuanga o tutoe le ne fiafi. Ia tapa wina lava I tātou ma tapa saina I le mana o le nganga pa I o le rii. Tātou fili fatasi ma le tua. E manu iai mea uma tātou te whaia. Ia le awhai uti tātou po kalame I le tatalo. Tātou mamoli le nganga whawhitai la ufio le tua le tamale alo me le nganga po ia. Ia ua e lu tau mai au ina o mātou mawhawhau e ala I la upu. Ia malau o whianga pa ia o le manai o le manawa o ngā ruenga pe ona ele ne fiafi. Ia whawhitai tama mātou talo lava o afo ini whaiunga o mātou so ona whaia. Ia mātou te whato e se ama whamau lalo ia te oe whamangalo I mātou. Ia mātou te talo, tātou whiwhiri whatasi malau whio. Ina iai ui se taunu unga lelei ia mātou fuafua. Tō mau ia te oe le vi inga, e whamanuma le whamitanga, nei maso umai o I whamavau e whamau lava. Mo Yesu Kiriso le mātou whaolo lon swafa o mātou ole mwala au tueni. Amen. Ia whamanuia le tua I le nea fiafi. Ia ono swafa Yesu, soifua, mai nuia.